Ҫамрӑк ӑру Чӑваш Ене малалла аталантаракан тӗп вӑй. Пултаруллӑ яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫӑн пуян ӑс-хакӑлӗ тӑван тавралӑх ырӑлӑхне пысӑк витӗм кӳме пултарать. Ҫакӑн валли ҫамрӑксене кирлӗ майсем йӗркелесе памалла, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев «Пӗлӳ карьера» форумра. Регионта ҫамрӑксен политикин тытӑмне улшӑнусем кӗртӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра унӑн ҫӗнӗ статус пулӗ. Ҫамрӑксен политики халиччен вӗрентӳ министерствин тытӑмӗнче шутланса тӑнӑ. Анчах та унӑн ӗҫне тивӗҫлӗ йӗркелесе пыманни яш-кӗрӗмӗн чӑн ыйтӑвне, кӑсӑкланӑвне мала кӑларма чӑрмантарнӑ. Ҫакна шута илсе форумра Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче ӗҫлекен ҫамрӑксен политикин управленине йӗркелеме йышӑнчӗҫ. Кун ҫинчен регион ертӳҫи Олег Николаев каларӗ. Тӗл пулура вӑл студентсен ыйтӑвӗсене те хуравларӗ. Анна Михайлова Шупашкарти апатлану технологийӗпе коммерци техникумӗн юлашки курсӗнче вӗренет. Малашлӑхра вӑл хӑйӗн ӗҫне пуҫарасшӑн. Ман ыйту ҫине Олег Алексеевич хурав пачӗ. Вӑл мана мой бизнеса кайса килме сӗнчӗ. Вӗсем мана кондитер ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ бизнесра пулӑшма пултараҫҫӗ. Халӗ эпӗ унта кайса килме шутлатӑп. Кӑҫал Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем патшалӑх программине пурнӑҫа кӗртме те палӑртаҫҫӗ. Унта мероприятисен пуххине те, тӗллевлӗ кӑтартусен йӗркине те курма пулӗ. Вӑл ҫамрӑксемшӗн ҫул картти евӗрех пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов.